akuluakulu, nkhani ya Sata ikuoneka kuti ivuta kutha kwake chifukwa president nawonso zikuwakhudza. Chakwera akhala kulanda ndalama za chinyengo kuchokera kwa Sata kudzera kwa chief of staff ku State House Mr. Priska Pondangaga. Pachifukwachi Zunethi Sata ndi munthu otetezedwa kwambiri chifukwa akuluakulu onse aboma akhala kudya ndalama zake. Inuyo muone mmene Chakwera amapangisa press conference ku Lilongwe, amachita kulephera kuti atchule dzina la Sata, ndipo m'malo mwake amangotiuza kuti a British citizen. Komanso pa press conference imene ija anatiuza kuti sangachose ntchito anthu onse amene akuganizidwa pa nkhani ya Sata pokhapokha khoti atawapeza olakwa. Koma mbuyo mu makamaka mchaka cha 2020 tinaona boma la Chakwera likuchosa mkulu wa MRA Mayimbirizi, mkulu wa ABC, mkulu wa ESPO, ADMAC, komanso mkulu wa Ejenko ati chifukwa choti ankachita zakatangale. Anthu amene watu sikuti akhothi anawapeza olakwa koma nkangoganiziridwa, ndipo kuganizidwa komweko anachosedwa ntchito. Ndiye lero anthu ena atchulidwa ku khoti ku Britain kuti ankachita zachinyengo ndi Sata, koma chifukwa choti amadya limodzi ndi Chakwera, that's why sakuchosedwa ntchito. Tikukumbukira mbuyo mungakhale athomu mpinganjira anakalowa ku ndende asanapezeke olakwa. Pa nthawi imeneyoyo ankangoganizidwa kuti ankafuna kuchitira chinyengo majaji, ndipo Dr Lazarus anathamanga kuwatuma apolisi pitani mukammange mukantsekera ku ndende pamene mlandu wake unkazengedwa anakuganiziridwa koma anali kale ku ndende. Koma lero achina Chilima, Priska Pondangaga, Richard Chimwendo Banda, George Kainja ndi anzawo ena ambiri akungoyenda mwaufulu kunjaku chikhalecho anasakaza mabiliyoni a Malawi pamodzi ndi Sata. Chachiwiri chimene tiyenera kudziwa nchonena kuti Zunethi Sata anabwera kuno ku Malawi mwezi wa Marichi, ndipo anthu pa airport anamulola kuti adutse mwaufulu osammanga. Akuluakulu, mmene pamakhalira pa airport paja security imakhala mbirimbiri, pamakhala amenso pamene paja ngakhalinso apolisi a intelligence osamakhala pamene paja. Koma ndithu anthu onsewa anamusiya kuti adutse mkuluwa kuno ku Malawi osamangidwa. How is that possible, guys? Munthu oti dziko lonse likudziwa kuti anaba mabiliyoni a Malawi ndipo akusakidwa kuti amangidwe, koma ndithu apolisi, anthu pa airport, ma intelligence ame onse anamusiya kuti alowe kuno ku Malawi. How is that possible? Dziwani kuti Sata amene ankabwera kuno, mkulu wa ame Vincent Numwe, mkulu wa polisi George Kainja, mkulu wa intelligence Saulus Chilima, ngakhalinso Lazarus Chakwera ankadziwa, ndipo ndi anthu ake amene wawa amene anamulola kuti adutse pa airport osamangidwa. Chifukwa ngati Sata anadutsa pa airport mopanda chilolezo monga mmene ankatiuzira Chakwera ku press conference yake ija, ndiye kuti pofika tsiku la lero tikanaona mkulu wa polisi, mkulu wa army komanso mkulu wa intelligence atayimisidwa ntchito zawo. Koma ngati anthu amene wawa akugwirabe ntchito, ndiye kuti it's obvious kuti Sata analowa mdziko muno mogwirizana ndi Chakwera. Zomwe zinachitika kumene kujako kumulola Sata kudutsa pa airport ndi chimodzimodzi kulowesa zigawenga za Al-Qaeda mdziko muno. Ndiye ndi president wa mtundu wanji amene angasekere anthu olowesa zigawenga mdziko? The answer is very simple. Chifukwa chona kuti ngati Sata analowa mdziko muno mopanda chilolezo, Chakwera anayenera kumchosa ntchito Numwe, mkulu wa polisi, mkulu wa intelligence, chifukwa amene wanaopseza chilezo cha dziko. Koma ngati anthu amene wasakuchosedwa ntchito, zizachiziwikire kuti anthu amene wawa anagwirizana ndi Chakwera kuti Sata abwere kuno azikambirana zakatangali zawo. It's obvious to that. Ndinanena kale mbuyo mukunena kuti Zunethi Sata has captured Malawi government, ndipo panopa wapanga capture ngakhalinso majaji. Moti mlandu umene ujawo kuti uzachitikire kuno ku Malawi, Sata adzawina mlandu umene uja mosavuta, chifukwa majaji ena amene nine kuti pali majaji ambiri amene anawa kuphunzira skulu za kunja ku America, ku Britain, nkumalipiridwa ma school fees ndi Sata. Maina majaji amene ututi nawo koma sitichula pa zifukwa zina tizawatchwa sukulu. Wiki yatha yomweyi
Chakwera achosa ntchito zanga chikhosi yemwe uja amene ndinakuwuza ni mbuyo mukuti anali nawo mu list ya anthu amene amandira nawo ndalama za Sata. Inu mukumbukira kuti mu video yanga yoyambirira ndinakuwuzani kuti Sata ankamulipira ndalama ameneyu zanga chikhosi ndalama yokwana 50 million kwacha pa mwezi wina uliwonse ndicholinga choti azimuyendesa program akaumbava. Ndinakufotokozerani zimenezozo ambiri mandisusa kuti ayi zaboza koma ifetu tikamana information imene imakhala kuti kuitenga patali pamene timayitenga aposo ndi pamene ikuchokera. Ndiye ndalina zimene zambiri mandisusa kuti ayi ndikunama koma ndikutsimikizaso lero kunena kuti zimene Sata amapereka 50 million kwacha pa mwezi uliwonse kwa zanga chikhosi. Ine mukudziwa kuti zanga chikhosi anali secretary to the president and cabinet, ndipo ngati munthu kufuna kuti ulandire cheke amasaina ni mkulu kameneyi. Ndiye Sata amapasa iye ndalama kuti azisaine macheke ake azilandira mwachangu ndalama zake. Ndiye iye mwezi unalonse amalandira 50 million kwacha pamene ndakuzira ndikali kuti mkulu ameneyi wachosedwa ntchito wiki yatha yomweyi ndi Chakwera, ndipo alimbapo mkazi wina wake wotchedwa Colini Zamba. Ndiye patangotha 1 week atachosedwa ntchito kwapezeka kuti kunyumba kwake kunapita kuba, ndipo mukunena kwake yeyu akunena kuti amubira mafoni onse, malaputopu, makompyuta ndi mapepa ena ofunikira kwambiri. Izitu tikunena according to Mr. Zanga Chikhosi mmene atiwuzira kunena kuti aberedwa ndi mbava zimene zinabwera kunyumba kwawo ku area 10. Koma abedziwa ndi kuti zonsezi zimene akunena azanga Chikhosi zonena kuti aberedwazi ndi zabodza, ndipo amene wawa ndi mapulani ofuna kuphimba Malawi m'maso. Ndikukumbuseni mbuyo mu zimene zinachitika. Tinali ndi Bambo Geoffrey Kamanya. Mwakumbukira Bambo Geoffrey Kamanya? Bambo Geoffrey Kamanya anali APP amene ankapanga madilo saziwika bwino ndi my Joyce Banda mu nthawi ya ulamuliro wa PP. Ataona kuti akuza chisankho mchaka cha 2014, Geoffrey Kamanya anafa mosaziwika bwino. Do you remember that? Anyangutuza kuti ayazombera this and that, ali makakalata this and that, paka anakayikidwa m'manda. Koma that was not the case. Geoffrey Kamanya anali mmodzi mwa anthu amene amapanga madilu achabechabe ndi Joyce Banda. Koma ataona kuti chisankho chikutha akuuza uje ni chipani chija cha DPP chikuwina, Geoffrey Kamanya died. Anafa mosaziwika bwino. Amangotuza kuti anazombera this and that. But was that true? Tinaliso ndi Bambo George Chaponda pa nkhani ya chimanga. Mukuyikumbukira? Nkhani itavuta ofesi yawo inapsa mosaziwika bwino kuyo. Tikudziwa zimenezo kuti Bambo George Chaponda nkhani ya chimanga itavuta ofesi yawo inapsa. Mapepa onse anapsa momo. Tinaliso ndi Malemu Maxwell Namata amene ankankha milandu ya Sattar-Gate pomugalizira kuti ankapanga madilo achinyengo ndi Saulos Chilima. Mchaka cha 2018 anafa mosaziwika bwino. Amangotuza kuti ayi anafa pa ngozi ya galimoto yake inagudubuzika. Do you remember that? Zonsezi ndafotokoza zitangochitika akamanya atafa mosaziwika bwino, a George Chaponda ofisi yawo itapsa, komanso nyamata amene Maxwell Namata atafa pa ngozi ya galimoto amene amanenera. Zonsezi zitangochitika maumboni anayamba kusowa, ndipo milandu yonseyo inathetsedwa. Mukhoza kuona kuti mulandu wa Sattar-Gate umavuta kutha chifukwa choti kulibe umboni wa Joyce Banda kutanapa. Mulandu wa Chaponda umavuta kutha chifukwa kuti unathetsedwanso kutanapa chifukwa umboni palibe. Mulandu wa Chilima kuti amapanga madilu ndi Namata nkhani ya Sattar-Gate kuba ndalama za Sattar-Gate unathetsedwa ku khoti chifukwa choti panalibe umboni. Zonsezi zinachitika chifukwa choti anthu mboni zenizenizo zinafa, zinaso zinaotchedwa. Leronso itangophulika nkhani ya Sata, Chakwera ndi Chilima anapanga plani yofuna kusokoneza umboni. Chifukwa chimene mungaziwe nchiona kuti uyuyu Zanga Chikhosi amene ndikumunena ndi amene anali mutu wa nkhani komanso pothera nkhani yonse. Anali mkulu wake amene chifukwa amene ankagwira ntchito ngati secretary to the president and cabinet. Zisisi zambiri zaboma zinali ndi iyeyo. Ndiye Chakwera ndi Chilima ndikunena kuti Chakwera ndi Chilima chifukwa ambiri simuziwa amagwirizana anthu amene achi maona ngati amadana, koma amene achi akamapanga madecision amakhala kuti ali limodzi. Ndiye makosana awiriwa anamutosadala Zanga Chikhosi ntchito, koma atagwirizana kali kumbali kukunena kuti aise Zanga Chikhosi ukasowese maumboni onse tikukuchosa ntchitoyi ndi plan, tikufuna ukasowese maumboni
kena kozana miziye kuti ndaberedwa malaptop mafoni ndi madokumenti. That was their plan. Ndizo sense zimene akunena zanga tikhoza kuti ndaberedwa ndi maboza achabe ongofuna kuti aswese umboni komanso apitize kumatibera ife Malawi. Iye isanaberedwe yayi okubawa kana khakula kufuna kumbera kana mbira nthawi imene amakhala ndi chithumba cha ndalama nthawi imene amagwira ntchito koma pano powachosedwa ntchito ndicho takambire chani. Nthawi yonse isanaberedwe ndakaberedwe pano. Just a plan yona kuti aine kuti zambiri zimapepala zanga madocument and so forth zaberedwa nda akuba. That's the plan. Taziona pombuyo mu ujeni office ya George Chakwera kupya komanso ana matako famosa zuka buno akamanya ndi anthu otero ujeni ajana pedwa ja aku ACB Aisha Njaunju anafamosa zuka buno zonse zijatu zinachitika chifukwa chofuna kusolesa maumboni ndiyo ngachoti milandu isabiri patali. That's their plan. So in short ndikhoza kusimikiza pano kuna kuti Chakwera is also the beneficiary of Sattar-Gate scandal. Ndi chifukwa chake Chakwera amene akulephera kumuchotsa ntchito Vincent Ndungwe, George Kainja ndi mbava zonse zimene zinamulowa Sattar kuti alowe mdziko muno kupanda chilolezo. Akuluakulu, to say the truth, these people don't deserve to be there. Anthu amenewa akhoza kulowetsa zigawenga mdziko muno. They are not professionals and they must be removed as soon as possible before it's too late. Chifukwa ngati anamulola mbava imene yokuba matrilioni a Malawi ndi kuyilola kulowa mdziko muno osayimanga. It's obvious akhoza kulowetsa zigawenga mnomo. And Chakwera is laughing for that. Kumasekerera mpaka na kumasiya anthu amene wawa kuna kuti akhalibe maudindo amenewa. Akanakhala maiko ena anthu amenewa anachosedwa kali ntchito pakanabwera anthu ena. Koma chifukwa choti amadya limodzi ndi Chakwera anungwe nda a George Kainja sachosedwa ntchito. Chifukwa choti Sata anachita kutumidwa ndi Chakwera kuti bwera ubwere kuno tikambirane za madilu. That's why anthu amene wasakuchosedwa ntchito. This is very sad.